आकाशवाणी इम्फाल माइबम दिजमनी पाउ पाजरी अहनबदा मरोइबा पाउ मुख्यमंत्री नोंथोमम बिरेन हाइरी राज्यसिदा वार ऑन ड्रग्स माइ पांगना संसिनबगिदमक सरकारना अंगमा थाकता होनरी नुंगबा विधानसभा केंद्र की एमएलए दिंगांगलुंग गांगमैबु हिल एरिया कमिटी की चेयरमैन यनबलेतन खनख्रे अवांग नोंपोक लमदम की महिरोइसिंगदा हिंदीबु सब्जेक्ट अमा ओइना सुंगसोई सोइदना तमहनगदबनी हाइबा वाफम अमुग हना खंथबिनबा लोकसभा की एमपी लोरो एस फोजेना पार्लियामेंट्री ऑफिशियल लैंग्वेज कमिटी की चेयरमैन दा तक्सिली केंद्र की मपाल थोरम अमसुंग शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर आर के रंजन हाइरी अवांग नोंपोक लमदम की इनलैंड वाटरवेजबु मॉडल प्रोजेक्ट अमा ओइना सेमगतपा तंगाई फदरे अमसुंग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने था असि कुनिपान दा असम दा कैंसर हॉस्पिटल तरेट संगागनी तरेट अमसु नौना सानबा जत्रा हुनगनी मुख्यमंत्री नोंथोमम बिरेन हाइरी राज्यसिदा वार ऑन ड्रग्स माइ पांगना संसिनबगिदमक सरकारना अंगम थाकता होनरी मणिपुर विधानसभा के सेक्रेटोरिएट पौमेसिंग उनबदा मुख्यमंत्री हाई ड्रग कोनना फारब मयोइसिंग आइन की सब चाब थबक लौकटकनी कनागुंबा अमता लेमना थाबगी वाफम लेते राज्यसिदा ड्रग की समस्या लेहंदनबगिदमक ड्रग लरुनबसिंग फागनबा अखनबा ड्रग सेल हांगतोकलै ड्रग सेल असि हांगतोरपदगी अखनबा मियंग अमगा लेनिना ड्रग की मायोक्ता संगसिलपदगी ड्रग का मरी लेनबा मिफा मिपुन की थबक हेंगलपनी राज्य की पुलिस यावना अतै सिक्योरिटी फोर्सिंग दसु ड्रग का मरी लेनना अरानब तौबसिंग अखाकप लेतना फागनबा खंगनखरे हायरदुना मुख्यमंत्री हाई कंपल्सरी ड्रग का कोनना फारबसिंग एंटी ड्रग्स NDPS की मखादा वन सही अमदैना सही अनि वाव कंपल्सरी थंबगी पोट अखोय मदुदा लोइना पानग्रे अदुना ट्रायल अखोय स्पेशल कोर्ट लेबसिना याम थुना तौननबगी अखोय मदुगी लीगल प्रोसीडिंग दो थुगनबगी दमकता सोय अखोय गवर्नमेंट की लेबा पीपी कांगबुगा आई मीटिंग तौखरे एंटी ड्रग सेल आईएस ऑफिसर की मखादा हांगे अदुना खरा स्पेसिफिक ओइना थबकी संजलपनिना फाव हेंगलपनि नान कई लूज ट्रैकिंग दो तौद्रेबा अदुना मिनिट बाय मिनिट मोमेंट बाय मोमेंट जगह खुदिमक तौरपनिना फाब हेंगलपनि आइना नहानसो हाइजग्रे नॉट ओनली नार्कोटिक सेल सेंटर की अदगी स्टेट की लेरिबा इवन आईआरबी एमआर बहुदा ड्रग की मायक तो ऑपरेट तौननबगी फिक्सिंग चेकिंग फागननबगी आयाबा लोइना पीगरे नुंगबा विधानसभा केंद्र की एमएलए दिंगांगलुंग गांगमैबु हिल एरियाज कमिटी के चेयरमैन यनबलेतन खनख्रे श्री दिंगांगलुंग गांगमैबु हिल एरियाज कमिटी के चेयरमैन खलकपदा नुंगाइबा फोंदोकलदुना मुख्यमंत्री नोंथोम बिरेन हाई हिल एरियाज कमिटी की अनोबा चेयरमैन लेरबना चेयरमैन असिगा राज्य सरकार का पुन्ना होनमिनदुना मणिपुर की सिंगी जिला सिंगदा लेरिबा अवाट अपा कया मेंशनब होनरगनी मसिदा मियामनसु सिंग अमसुंग तम खाइदना सरकार की थौरांगसिदा मतेंग पांगपियो श्री दी गांगमैबु हिल एरियाज कमिटी के चेयरमैन हेड खनबगा संविधान के नियम मतुंगिना मुख्यमंत्री मणिपुर विधानसभा की अध्यक्ष हिल एरियाज कमिटी के मेंबर सिंह मंत्री सिंह अमसुंग एमएलए सिंह लेना एस्कॉर्ट तौदुना हिल एरियाज कमिटी के चेयरमैन की चौकरीदा फमनखी नौना चेयरमैन खलबा श्री दी गांगमैन हाई महापो चेयरमैन ओइना लंबा यावदना खनबिबगिदमक हिल एरियाज कमिटी के मेंबर सिंहबु तौबिमल खंगबा उली चेयरमैन अमा ओइना कमिटी के मेंबर सिंह तानरगा सिंगी जिला सिंगदा अवाट अपा कया लेरिबा अदु सरकार का तानरगा मेंशनब होनगनी अमसुंग सिंगमी सिंगी अवाबा कोनगनी श्री गांगमैन हाई कोई हिल एरिया कमिटी से इन चेयरमैन ओइजे हाई वानी इट्स अ कमिटी consists of 19 members कोई सीनियर मेंबर सिंगसु who have experience in all walks of life in different fields in administration in legal terms adugumba yamna leiba committee ni so we will take all the views of the members and anything which will be beneficial for the hills will consider as per the constitutional obligation Lok Sabha की MP लोरो एस फोजेन हाइरी हिंदी हाइबसी लेबाक असिगी यामना इना खुलबा लोन अमनी अदुबु हिंदी न मपुंग ओइना सनहनगदबनी हाइना अवांग नोबोकी मियामदा लोन असि नमदुना तमनबा हाइबसी मियामदा एहेनबो पोलुम अम ओहेनगनी महिरोइसिंगदसु चावना अवाबा मायोकनगनी
Magnai, Hausamaki Waina, Manipurda, primary Taki Mahi Tamada, Mamalonda Hen Kudong Saba Pina Honda de Amadi, Imalonda, Sungsoi Swedana Mahi Tamangadabani Haibigi Wafam Lady. Maramaduna, Class 10 Pauba Hindi bu subject Amoina Taman Bahibasi, Yamnadi Pai Adubu, Awang no Puki, my racing the Kudong Sadabakaya, Mayok Nagani. Awang no Pulam the my racing the Hindi bu subject Amoina, Sungsoi Swedana Taman Gadabani Haiba, Kendra Sarkargi Warebasi, Housing Maki Waina, Cantaningai Wadi Amadi, Warebasi, Kitang Tumali. Masida Mahiroi Lup Kayadagi Wakat Lapa Yabagi Oitopa Lady. Maramaduna, Lamdamasigi Mahiroi Singda Hindi bu subject Amoina, Sungsoi Swedana Tamangadabani Haiba Wafam, Amuktanga Kantabinaba Sri Loro S. Pozena, Parliamentary Official Language Committee Chairman da Apil Tauri. Power Mantri Thongam Bisojanengasi Imphal East Jilagi Thongzu Bidhan Sabha Kendragi Manungsan Leipa Okram Sutekta Lining Tho Nauting Khong Event though Petanga Laisang Asi Sangakre, Laisang Atu Sangaraduna, Sri Bisojan Hai, Isorgi Tozal Amadi, Miam Galenina, Laisang Asi Sangabangambada, Mahak Nungaiba Pui. Toramaduga Marilena, Saglon Katpamadi, Miamgi Santi Masung Saukar Purangaba, Tony Zabana, Toramadugi, Mapungai Pasatam Oiki. Kunitoi Suba, Sumangli Lagi Numit Gasi Imphal Pangtokre, Manipur State Sumangli La Council Senduna Imphal Kunung Mamangda Leba, Iboyama Sumangli La Sanglen the Pangtokiba Toramaduda, Sumangli Lagi Lamda Katopagalena, Mato Pangtokiba, Sangnaiba artist, Moirang Tem Borodpu, Ikai Kunubu Utpagalenana, Mahaki Mapamda, Iboyama Sumangli La Award Lishing and Kunitoi Sulantoki, Toramaduda, Rising Works Mantri, Gobindas Kontozamna, Atoiba Mitungwena, Saruyaki. Surasanpur DC Pawan Yadamna, Koksabung the Leba, Kapai, Bandhan Bikas Kendra, BBK, Ngasi Yangsinkre, Kongsa Sri Yadamna, Divisional Forest Officer Surasanpur, Eastern Langtangkil Sarto Galeneki, Sri Yadamna, Kapai, BBK Butagatuna, Tung the Lakataba Tabak Torom Sing the Hena Pagatpa, Mowonga Tabak Dogani Haibiki Tazaba Piki. Akasbani Imphal gi Pau Kangbuna Paring Naina Sanduk Liba Ekoigi Igi Liglam Thiba Thorom da Hayeng Ayuk Pung Taret Taba Matam da Taba Fangbiragani Meghalai de Kundariba Mitei Isilinau Toromasi Akasbani Imphal gi Kangla Amasung Sangai channel Animakta Taba Fangbigani Masigalenana Akasbani Imphal gi YouTube channel AIR Imphal da live streaming Tawduna Tahangani Tabi Report Pawasi Akasbani Imphal Dagini Kendra Mapal Thorama Song Siksa Raisa Mantri Dr. R.K. Ranjan Hairi, Awang Nopok Lamdamgi Inland Waterways Bu Tongan Ba Model Project Amawaina, Samgatpagi Tangai Fatabalere. Wapamasi Asamgi, Dibrugarda Pangtokpa Inland Waterways Conclave Lissing and Ikonitoida, Dr. Ranjan Pongdokibani. Manghai, Awang Nopok Lamdamgi, Map Amaheg Yangmada, Miyamna, Maruai Posak Anikak Tenagani, Amana, Lamdamasi Sing na Ikoi Question Baduga, Amana, Lamdamasigi Sada Murudra Mapandi, Antarjati Simana Paring Oiba Asini. Piba Masi Labana, Lamdamasida Atopa Mapam Singa, Fauna Naba, Isingi Lambi Samgatpa, Yamnamaktangai Fadi. Masi Samgatpa Yanana Bagadamag Isona, Lamdamasida, Bibiram Liba, Lamitumiki Pibam Asi Yamna, Zanabama Oiri. Aitihasik Oiraba, Mamangaitiki, Isingi Lambida, Lalol Itik Tobigis and Bilerapa Lamdam Asida, Nauna Isingi Lambi Samgalabadi, Lamdamasi, Sakut Palamdam Ama, Oigani Hainasu, Sri Ranjana, Makatana Pundoki. BJP के निफुनि थोइ सुबा मपो कोमन थौरमगा मरि लेना दोल गे शेड्यूल ट्राइब मोर्चा मणिपुर प्रदेश सिंधुनंगसी इम्फाल गे चेंगमैरोंग द लैबा आदिम जाति गर्ल्स अमदी शेड्यूल ट्राइब शेड्यूल कास्ट बॉयज हॉस्टेल द लैबा महिरोइसिंगदा अथुम हाउ पिजतुना हराउ तयांबा फोंदोखरे BJP मणिपुर प्रदेश की प्रेसिडेंट ए सरदाना लुसिंगदुना इम्फाल गे मत्री पुखिद लैबा थापी था चिल्ड्रेन होम अमदी कांगपोपी गे ऑल एज होम दसु साना थंगबा पोलम कया खुदोल तौखी थोरमदुगा मरि लेना माकी ओइबा वारोल फोंदोलदुना दोलगी प्रेसिडेंट ए सरदा देबीन हाई प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का मरी लेना कार्ड पाइरबसिंगदा अवेयरनेस प्रोग्राम का लोइना मकोइदा फंगिबा खुरोंग चाबसिंग अकोइ गदाइ भौयोंना फंगबा सिगुम्बा तोंगान तोंगानबा खोंजंग कयागी सरुक अमो ओइना ngasi si soi koi hari ba mapam asida ba girls ki hostel da ekoi society da hingba da darkar leiba ekoi khuding ma ekoi praja sing da yohanna bo hotna ba gi saruk mo ina hostel gi angang sing da khona kari gumba khara food item sing ekoi ngasi yen ba lakjabani मणिपुर कोविड की फिवम सिंथानिंगाई ओइना हंथरे ngasi कोविड की अनोबा केस अहुमखक थेंगनकी ngasi लाइसेट असना मरम ओइदुना मियोय अमता सिखिबगी पाउ लैते
राज्य की हक्सल विभाग ने ngasi numidang wairam thokpa cherol amada hai ngasi covid ke sample punna sahum kuntare test tobagi manungda mioi ahum adu positive oiba thengnakhibani masi tharaga राज्य asida hojik phawbada positive oikhiba migi masing lakh ama lising kunthra taret cham humphumanga sure ngasi gi oina positive oikhibagi sang sa da soino dasmik mapani ngasi mioi mari laisat asidigi naba phaduna discharge tawki masi tharaga hojik phawbada राज्य asida laisat asidigi naba phakhiba migi masing lakh ama lising kunthra manga sumna nipan sure naba fabagi sang sada marbutra nipan dasmik mari ahumni hojik active case kunthra taret leidi Senapati Jilla da nongma khaktang nong subada thajadaba mawngda jilla adugi headquarters ta isau thokre aikhoigi Senapati Paumi e hekhani na hai headquarters adugi lambi singda turel ga manana ising senki masina gari amadi khongna sathau sasin tawbada sauna awaba mayokna khi masi social media da su viral oikhi Pibam asida asum chatharabadi numit mari mangani nong tarakpa matamda kari oigadagi haibagi wafam miyamna hangnari Pibam asi mari lenaba sarkar gi authority na miyeng sangbinaba jila adugi miyamna appeal tawri Ningsing bayai Senapati Jilla da ngarang leptana nong subadagi kalen tha oirebasu miyam ayingba mayokna khi adum oinamak nong aduna lambi thongda khudong sadaba kaya mayokna halabasu nauna thakiba maru marang singdadi kanaba phangani haina lomi singda asa tawri Council of Higher Secondary Education Manipur na lauba kumsi sahigi class 11 masung 12 parikha da kanagumana asaba wahang se social media da thagaliba si council na yamna haksin lawi asigumba aranma toba sing cyber crime amadi mari lena bo authority ga lenana council na makhoi ki mayokta ain gi oiba thabak paikhatnaba sem sare hairi aranma toba mayu sing phagatpada mari lena bo authority amasung miyamna mateng pangbinaba council asigi secretary na thokpa cherol amada appeal tawrakli Board of Secondary Education Manipur ki makhada leiba school singna class 1 dagi 10 phawbagi syllabus board na piba syllabus tamak mahiroi singda tambina bahairi kanagumba school singna wafam asi ilamdaba thoklabadi board na akanba thabak lokai kani amasung recognition phawba kakpa yai haina Board of Secondary Education Manipur ki secretary na thokpa cherol amada hairi Sahi khudingi April kulumdoi da pangthokpa malemgi lairiki numit thoram saita thopanglup satholup na su saruk yabaga lenana numit asiga mari lenana sahi khudingi piba haisnam Basantu Kumar Award lising ani konithoi Nauroibam Indramani da piragani mana asida sel oina lupa lising tara citation ama amasung lengyan phi ama yauri Sri Indramani na lairik tara taret hena phongduna Manipur gi lairiki pukai da asobu khudol tokhiba du sakhangduna mana asi lanthokadabani hairi National Highway Indo-Myanmar Road Paktobaga Mari Lenana Kansipur da IST Pol Sing Hongdok Hongsin Tawgadabana Maram Oiduna 11 KB Kansipur Fidar Hayeng Ayuk Pung Tara dege Nungthil Pung Mari Phawba shutdown Tawgani Maram aduna Kiamgai Sajing amadi Langthabal gi consumer singda hariba matam asida mai piba ngamloi haina Manipur State Power Distribution Company Limited MSPDCL na thokpa cherol amada hairi Assam Rifles ki Mantri Pokri Battalion amasung Manipur Police ki apunba kangbu amana Imphal East ki Pangai Bazar dagi KYKL ki mioi ama ngarang phare akang nabu paw ma phangudagi security force ta mapam adu da thihumi ki thabak sathabada mioi adu phabani pharba mioi adu makataba aini ki thabak lokhanana ba haingang police station da sinakrai Amaromda Assam Rifles ki Kaithal Manbi Battalion amasung Manipur Police ki apunba kangbu ngarang Bisnupur Jilla gi oinam dagi Kuki National Liberation Army KNLA gi mioi amasu ngarang phare Akang nabu pawma phangbadagi security gi apunba kangbu aduna mafam aduda thihumi gi thabak sathabada mioi adu phabani mangondagi maru ohum yawba 7.65 ki pistol ama magazine ama mobile handset ani amasung SIM card sing phagale pharaba mioi adu Nambol police station da sinakre Akashbani Imphal dagi paw tabiri Pradhanmantri Narendra Modi na tha asigi konipanda Assam da cancer hospital taret sangaduna miyam da sinaragani hiramasi gi matang da paumisinga unabada Assam gi haksel mantri Kesam Mahanton hai cancer hospital sing adu Dribugor da pangthokpa thorama da puna sangagani thormadu da atopa cancer hospital taret amasu nauna sanaba jatra hongani Karbi Anglong da pangthokpa tongan ba thorom sing da su Pradhanmantri saru yagani Aroibada Maroiba Pamo Mukhyamantri Nongthoman Biren Hairi Raja Sida War on Drugs Mai Pagna Sangsinabagidamak Sarkarna Angama Thakta Honari Nungba Bidhan Sabha Kendra ki MLA Dinganglung Gangmaibu Hill Areas Committee ki Chairman Yanabalitana Khankrai Awang Nungpo Lomdam ki Mairoi Singda Hindi bu subject ama oina sungsoi soidana tamhangadabani haiba wafam amuhana khanthabinaba Lok Sabha ki MP Loro S Phojena Parliamentary Official Language Committee ki Chairman da taksili
केंद्र की मपाल थोरम अमसुंग शिक्षा राज्य मंत्री डॉक्टर आर के रंजन हाइरी अवांग नुपुक लमदम की इनलैंड वाटरवेज बु मॉडल प्रोजेक्ट ओइना संगतपा तंगाई फदरे अमसुंग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने था असि कुनिपान दा असम दा कैंसर हॉस्पिटल तरेट संगागनी तरेट अमसु नौना सानब जत्रा हुनगनी पाउलोय जरे